Samne thangkana mani kokno Kokborokno dakti dakti officially babe abono ghoshna ma khainai. Ma khlainai, ma khlainai. Ei IPFT ni hamya sanai rok sitini jora tamni bagwi sring sring tong aboni jawab ma rinai. Ma rwnai, ma rwnai. IPFT ni MLA ni birudde kok sanai rok sitini jora tamni bagwi sring sring tong aboni jawab ma rinai. Ma rwnai, ma rwnai. Aboni jawab rimya kaya chini hawa tatong de. Tatong de, tatong de. Aboni jawab rimya kaya chini hawa tatong de. Tatong de, tatong de. Tipraland long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. Tripura long live. Long live. Tripura long live. Long live. Jotono hambai. Cholinai. Cholinai, cholinai. Hai khe choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Are chini manthai nana bagwi chwng kebono kiriya. Kiriya, kiriya. Are chini manthai nana bagwi chwng kebono lachiya. Lachiya, lachiya. Chini manthai nana bagwi joto baksa khe khorang tisa de. Tisa de, tisa de. Are chini manthai nana bagwi joto baksa khe khorang tisa de. Tisa de, tisa de. O chini dophano dongso khainani naitongnairokni loge tatong de. Tatong de, tatong de. Chini dophani hano phalwi chanairokni loge tatong de. Tatong de, tatong de. O dophano haino hai CPM ni yago rohornani bagwi chaitogwi tongnairokni loge tatong de. Tatong de, tatong de. O dophani bororokni khomotano bo CPM ni yago twlangnani naitongmani aboni jawab ma rinai. Ma rwnai, ma rwnai. Ei CPM ni yago khomota rohornani naitongmani abono pal pal baksa khe khorang tisa de. Tisa de, tisa de. Ei CPM no khomota tobonani bagwi chokranto chalogwi tongnai aboni birudde joto baksa khe khorang tisa de. Tisa de, tisa de. Ei communist ni 25ta bosor sorkar chalogwi tongmano tamni bagwi sring sring tong aboni jawab ma rinai. Ma rwnai, ma rwnai. Ei IPFT ni against o kok boro, ei IPFT ni against o kok sanai rok CPM ni jorao tamni bagwi sring sring tong aboni jawab ma rinai. Ma rwnai, ma rwnai. Hai khe choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Hai khe choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. IPFT ni against o kok hamya sanai rok CPM ni jora tamni bagwi sring sring tong aboni jawab ma rinai. Ma rwnai, ma rwnai. Hai khe choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Ei center kwtal raja Tipraland samnani thangtani Kokborok mani kokno abono officially bhabe sorkari dakti dakti ghoshna ma khainai. Ma khlainai, ma khlainai. Hai khe choba. Cholinai, cholinai. Hai khe choba cholikha. Cholikha, cholikha. ADC amchai city ni approve ma khainai. Ma khlainai, ma khlainai. Tripura haste o sara Tripura o 23ta sohor tongmani hai chini ADC area ni bisingo bo. ADC chongmari no kitingwi IPFT ni bwskangni naharmungo BJP IPFT alliance wngwi da taisa ADC o chongbari batainai bahai uansukmung. Haini hai hambai ma rwphiro. Nai tongnai Tripura hasteni joto takhuk tei bukhuk songno tini social media ni bisingtwi chwng kwbangma nugwi, kwbangma proshno, kwbangma WhatsApp, YouTube, Facebook bahai khe chwng nukjagwi tongo. Kwbangma borok proshno khaio, thansa wngdi, hai khe yakarwi phaidi. Hai khe baksa baksa khe Tipraland thangwi tongo. Phiyaba IPFT ni je 2009 o je achaiwi tabuk sok jora Tripura hasteni joto Tiprasa hai khe ki wansa ki Tiprasa joto sio IPFT ni ekta ni demand. O ekta demand no chwng nasigwi target khlai tabuk sok jora chini andolon choli tongo 11 bosor jabot. Boni bagwi chwng sai mano thanai 25 bosor IPFT je phaiya chini swkang 25 bosor CPM sorkar khlai tongphuru je borokno nornani bagwi IPFT rok onek kosto khlai andolon khaimani pore je last o BJP bai alliance wngwi ta government achukmani. O jagao chwng tabukbo sai mano Tripura hasteni BJP rok Tripura ni Tiprasa je anchalik party chwng IPFT rokno je kok narwkmani, kok rwmani, abo borok tabukbo chwngno rwya. Abo chwng clear sai mano. Boni bagwi chini tabukbo chwng ADC area no chwng tabuk jera IPFT bai BJP jot wngnai da wngya, abo chwng tabukbo chwng clear ya. Tamni bagwi hinkhe IPFT chwng tabukbo chini demand, chwng jodi kubui chini sopto hai khe bondhuta rokha khlainani bagwi jodi chwng naina tongkhe ADC area o Jehetu borok state o borok seat kwbangma bachakha, phiyaba ADC area o chwng jodi 20, eka 18 ni bising jodi kom wngkha hwnkhe, chwng kunu alliance tongya. Obo chini, chwng omo hai kheno chini rajyo committee o, eka protekta chwng chini organization rogo chwng bebak no salaijak. Boni bagwi tabuk swk jora chwng seat ni tei tabuk swk jora kunu final rok khlai kho, kok rok selai kho. Boni bagwi chwng jot wngnai wngya, chwng tabuk clear ya. Phiyaba chini party ni party president, GS tongo, high level tongo, high level siddhanto namani pore asa chwng tabuk kokno norokno uttor rimaya. Hwnkhe tabuk nwng to saka thaisingo IPFT bai BJP ADC chongbari o alliance wngnani tabuk phano wngya kho. Tei kisa babaisa phaising Tripura hasteni Maharaja tabuk joto regional party no thansa khlainani chaitogwi tongo, hai khe ba saklai tongo. IPFT a jagao bahai norokni preparation hai khe ba saklaimung? Au. Tripura hao ancholik party khlainai rok agini simino thansa, thansa, thansa hinwi je agi TUJS Upojati Jubo Somiti aphuru ni simino chwng thansa onek kisu lorai phaikha phaikha. Phiyaba tabukbo thansa ba IPFT no tabuk je 25 bosor CPM no norwi tabuk je IPFT no support khlai government no achuk rwmani obono kaisa thansa ni mare bwle tabuk je Maharaj obo hai khe jeta khlai tongmani ani mote hwnkhe ang obono Maharaj no chwng saimano bo kaisa social organization hwnwi samani plus bini logi tabuk TPF Patal Koina. Bo bai borok alliance khlai tabuk khe chwng sai mankha je thanai 10-15 din agam press meet khlai saklai rwkha. Obo ang obono koina muchungo Maharaj no, ang Maharaj no Tripura ni raja hisabe 184 jona raja ni bongsodhor hwnwi ang bono jotesto sonman rwo. Phiyaba Maharaj Pradyot Kishore Manikya Bahadur bo jodi political field o jodi phaiya hwnkhe na bini sonman tongnai. Tamni bagwi hwnkhe raja hisabai raja maninai, field o phaikha hwnkhe political basa bai chwng o jagao bono ma ten thainai. Oboni bagwino sonman jotesto ang rwna muchungo, phiyaba political bo ongkhorya tong hwnkhe no chanai hinwi ang uansugo. Oboni bagwi thansa wngdi, thansa ni marino ekmatro Tiprasani solution ni, je Tiprasani main solution, tabukbo sabo bo party, bo regional party, obo hai khe tikhlai twi mankha. Obono kaisa tabuk se jora banchinani, mwthangjaknani ekmatro pot, ekmatro langma hwnkhe Tipraland sara chini tei mungsa lama kwrwi. Oboni bagwino chwng je tabuk IPFT o se jotto Tiprasa no ek wngwi chwng alada rajyoni bagwi demand khainani bagwi koi. Hakotor hapang Tipraland rwnani bagwi tabuk phano uansukjakya kho hwnkhe norok je Tipraland sanwi tongmani abo khe tamo wngnai, bwswk jora twi khaksa? Hao. Jekunu demand, jekunu sanmani abo ahaino kebo nono hi nadi hinwi yaphari riya. Tabuk sak jora chwng sai mano je Tripura hao, Tripura simano kaisa state tongmani, o jaga o je ADC manmani, ADC demand khai phuru bwswk borok tei borok rok andolon khai thwiwi choba khlaima phaikha. Obo bo onek kosto, onek kolom twi, onek sacrifice khaimani bisingtwi mano. Phiyaba haste hapang jodi nini o jaga o Songbidano nwng jodi tong tong hwnkhe Songbidan abono ma uansuknai, chinta ma khainai. Songbidano jodi swijak tong hwnkhe kuno dino Songbidanni baire kebo kok sai manya. Obono chini bisas, chini asa, oboisoi chini kendro sorkar chwngni je demand no salsa salsa chwngno bo puron khai rwnai, ma khainai, abo hai khe chini bisas. Thang tani ADC area ni bisingo kwbangma sohor ni bill kwchai tongmani abono dakti dakti approve ma khainai. Ma khlainai, ma khlainai. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Hai khe choba cholaikha. Cholikha, cholikha. UDIPFT long live. Long live, long live. UDIPFT long live. Long live, long live. Atishi long live. Long live, long live. Atishi long live. Long live, long live. ADC Amcharkata long live. Long live, long live. UDIPFT long live. Long live, long Long live! Sikla salai bachakha. Bachakha, bachakha. Swrwngnai motha bachakha. Bachakha, bachakha. Chini manwi kokno officially babe abono ghoshna ma khainai. Ma khlainai, ma khlainai. Kokborok kokno officially babe abono ghoshna ma khainai. Ma khlainai, ma khlainai. ADC samjak kwtal laijak Tipraland samnani thangsani o chini ADC ni bisingo sohor ma khainai. Ma khlainai, ma khlainai. Hai khe choba chalinai. Chalinai, chalinai. Hai khe choba chalikha. Chalikha, chalikha. Ei chini manthai kebengnai rokno chini hawa chaliya. Chaliya, chaliya. Chini manthai kebengnai rokno chini hawa chaliya. Chaliya, chaliya. Ei chini manthai kebengnai rokno chini hawa chaliya. Chaliya, chaliya. Tipraland samnai. Samnai, samnai. Tipraland samnai thangtani o chini manwi kokno officially babe sorkari ghoshna ma khainai. Ma khlainai, ma khlainai. ADC samjak kwtal laijak Tipraland samnai thangtani o ADC area o sohor ma khainai. Ma khlainai, ma khlainai. Sohorni bill kwchai tongmani abono dakti dakti approve ma khainai. Ma khlainai, ma khlainai. Hai khe choba chalinai. Chalinai, chalinai. Hai khe choba chalikha. Chalikha, chalikha. ADC samjak kwtal laijak Tipraland samnai thangtani o chini manwi kokno officially sorkari ghoshna ma khainai. Ma khlainai, ma khlainai. Kokborok kokno sorkari babe approve ma khainai. Ma khlainai, ma khlainai. Hai khe choba chalinai. Chalinai, chalinai. Hai khe choba chalikha. Chalikha, chalikha. Tripura haste o.